que je sois le premier par la mort entraîné. Mes yeux déjà voilés toujours tournés vers toi, et mon être expirant, où la chaleur décroît, refusant de périr, à t'aimer obstiné. Ou que, sans avoir pu marcher dans ton convoi, j'aille auprès de ta tombe, en secret prosterné, portant mon amour fier et jamais profané, y verser la douleur qu'il fait saigner en moi. Le deux nous restera dans la vaste lumière, et criera vers l'absent en son étroit asile, son deuil, ses pleurs, son cœur à jamais solitaire. Mais celui qui glacé dormira dans l'argile, gardera sans émoi son repos immobile. Car aucun bruit humain ne retentit sous terre,